Wondaisi, Rekenambeye, Asesimi yao, Enotisano na Kibaito, Waikasuri, na kubeko roboti ubwo, Asembeo. Emesa ya mangana maya, ya Ndizi TV, nereyo, kwa bekire simi yao ime. Ndizi TV, Uwansu, Wumogusi. Biamano manchu Mario Ndizi TV karo tande to iranire asumuro video ito abuensa kira kila mono to isire to ikira sensa meri yeri chiko karo wakiri ikire assist libre video biamio kire sana kindo te me gutume kavirie biketo bwade kiara amangana mangaro wakiri emero benne menka bwate ga narie goroberiale ebina binde kiara ekoti ero ro ne bina biria bwate kwene kirina o korro bokorre bwaye buno mu wakiri kiokora ndende na ngire mono to ikiranire asemambi yabone gutakole biro tiganda mwali bagara gukwani ende tumagoswa abera tutura kwanne tumagosuka gochibosyo asemambi karibu wakiri mbia mono naenda ase ko ngali bageri omwanju muligeri on Ndizi TV oyiga kurukwa nga Hilary Ongori Tom no mu wakili sense yeito ya Kenya naende litanga nikegimani gonko irali bageri usabalendo kwabera sengenjo na ikirechi ebiro biri nyolire lakini nende korengana no bokoreri na obokonyora bogutungitia mangana amange kwanyora ngalinde turaikirana lakini neni gotogotema asenjire litokonyara lindo muligereri on Ndizi TV anyare ko emanyia asa mangana ilichiko aramisi botambe pia sana iko kwebure wa kiro ikira studio simambi abona tojo kwa na mangere tukanda turaligire na nyamira agosekero mugabana takir kurwo bisi process kie kubati kwa korengana nilichiko tutara ikorona mangana mangara sense itu ya Kenya to kwa na berata tumagoso asense mei anene wakiri tutura ja grase county ya Kisii roboti ruwa bato getue ebona bantu bare ase county ya Kisii ange 740 bata chete ko barua abande basirire abande bagatigemeremo roboti no majiroreta emero shida getenge abande bakomokina bantaba mbalengo abande mbalengo mugabana nere na kwandira bantamba chete gukora kubarua na onyongane na kwandira na haya ertara manyangane ribiya abana korengana neri chiko abade ne dura bana bali kuchikonyora mosar neri chiko abade tugu wakiri gose mbia mono Brighton no morali asiri boli elio na injira bondigeretio so mutandao na botoroje report ya bwatokiru asiri rubadwete county public service board ligo director ya mangana yo mushahara o payroll elinde abantu abali ange 740 watene nigwe asokonyoro mushahara na ende mono exercising kero ya korekete ku head count Omo Governor His Excellency Honorable Paul Simbarati ekara soeto bogambi none kara kurike bogambi ngorenginga abantu ba Kisii county tibali abageni ase nkwana yo gotebekana nga abantu mbararo kero kende balinga ase egasi bali se payroll bagwakanwa abuto tamanyitio boene ngamba koreteki mbararo na kinkorengi kia segete to Governor ekara soeta aroro ekara abantu ba Kisii county baroche buya bakamwali baga elinde agambe Kisii county ekara cha kemirimo yae umwako yamonkorengi ori kubwenga kieyu nkorengi akarora ngambuya aligeri ngaki abantu bali bakore gasi Kisii county mbalenga bakoreteki araroro eri no exercise ge kurukunga head count ya koreteki ya jagit na ende nabondo chenga nabokere exercise kie kiagara ekarore nda iru mandate na bana inchi mbuya koligeri ngaki bantu kia bali ngochi gokora na bwegasi ego exercise kia head count ngia koregete ekaro kia koregete abantu balenge kwegu department kwenda mwatebekanu rero department gete moje mogenda gokoreki kubarua igonje ni gonda chukirigereria ekaro transfer from the factual background yengane yo neringa nere boronga abantu abo kubarua bone gento kero kende kirabe ke komochigwa ne process yo koreki yo gotenenia omushahara uyu lakini rende eri bolio takere kwe boli ne liga onya kindo mokore libuye county omugabana ose process ye exercise nkero gyo kubara abakore libuye county ngikera agera tinto karo to chakobaru ngikera agera tinto tingi chakobaru ige chikorro kananga despite the process maybe tora tebenga kero kende tabugate tigo lakini
ekerore ngano mokoreri gwe county ore ingwata kero ikaro le exercise kyako obaru igora nandi nambe yabona ekero nkorra bakonya gukwara so mutandao nga enambe enene n'abantu batene niwo mushahara we don't know for sure ng'abantu abaiga amaene mbale 740 ona bara emo go seres nabo barabe mo go seles lakini ndi buno mokoreri egasi bwe county onye kwarangeri tugoche ko baru tocheti ikono no bwata bono riba gali okoeresa ekero bono nkore kubone action yabere tekeni nga mushahara otine nigwe ase bali babwate gento tokuruka justifiable reason nabo bagocha bayerese nga kiyaya inche nintato gete exercise yeke ase sababu yene onye gego to kana ngambara arora maene batali aroro batali abakoreri begasi county but bare se payroll it is proper that they be babe removed kuru ase register ekiagera bono omonto kisi county nigagendete gwakanira abantu bale abafanyikazi bali bakuruka se mufanyikazi hewa uyu utakora tiki utayaroro abande bali tayira abande basirire so it is good process yitorigere ringa payroll ya rosi lakini wakire karoto kuborani oranyo bono mpara bako governor regasi ya mbiyale kwene kibina payroll ngoye kiriare kabisa monto konyo okore mene maka nwe yae egwe pirie ke osibu endras kontekis mpara bia bono ba okonyora mpara ba wakano mosara umonto tayo usumonto kwete usumonto oritayede usumonto tigetemeremo ngoe bono gwakane beso polisi beso director payroll dere gukore egasi orari rubali kireri mokora riko nyagonjoka no mutandao abantu ba director ya mangana ye payroll nero gukore egasi yu anda bona kyokora bona account public service board emuri kirete ribo gatenga ki banta abantu lina boene ngambararo iga banta ba director ya payroll nere gukore ki igoterina so gwakana banta igona yaro maete kara gwakana ne ringa ki records ikoro kinga banta mbara bakorerika egasi na anda abu ikoro ki no murigereri na bagwanjirana n'injinga ki ikoro kirende ngonyo botanda ni uraro ng'abantu ambaro gose mbayo nere buya twane kinga mbaro gose mbayo twane ki bono mete wakire ntobati public service board boni gebi nambero robire ntote tukwande koti abanta bono bagoje ngo bakoroki amaruba brende montonaro wate usiri tukiri aro tacha ko barua kayakoira bona boni to tabwati public board still igebi gambero ntobwato manyete monto bono nyora aggrieved ore mokoreri gasi bwe county na ndoro ndamana nga otine niwe na ndoro ringa mane process itibwatigu na ndoro ringa ta konyo remedy public service body singenjeta yaroro nabwateli bakalyo ko gata se kagambira tabenga ki umurobiri nore ga igokoriru utabwatili chiko na na tinu konyoro musharone maminja eli chiko onyo mokori gasi yo maene karo ngera ri robert ngori sign in account secretary and head of account public service yo nere sign di robert karodia sogatiwe abu karodia sogatiwe ndende ekwana kirende na abone musari wikira tene kya karubulira service abantu bari bakwete abandi bari ba tigete meremo abandi bari okora rende ba abandi ba abete bagasaba ngakiyabe kaera kiringo libale emesara koninga ni authority ke torore na kiriko chakurigera liwa kirende na kerene faida yo konya mokenya anena muntu gusi kiare gweji piriye kargo sira sabanta boroje 400 740 isugwa kirende tubekino 10000 chibesa chiare go chakogenda gukora magendero ao ayu agadiri gukora kase account ya Kisi onyege koene kiunga maene nga abantu abumba nirgo toke payroll igo chibesa sigusira neji nyingi bisan wakire karoto de so ase mangana ndiro kwanera naro chigoro litukira igoro karo assembly aro kwanera National Assembly itukregoro bakora wana munyakiro monogeri bwebunge Moses Masiko Tangura mbate tebina bawasiri babwa tinguru chokoro siri chiko ikigeta kero se parliament anene kero mwasiri ito mwasiri wichi semi sekiri majo atana reforms ngo korujira sensible education lakini ore batiane de bagatena yaya iyo ikachie tere ebunge nere mangana machiko bagakane aba wasiri sana na bere buya tote abanyo bane ngaki ase serikali ebunge nere ire ribaga bunense moye serikali ilia korwasiri chiko but rende ndo maetenga abanta abatokoro nga nechi minister go sechi cabinet secretary bana bono toko baruka se katibe yenya nkokora bali ntu gekoroka nkoros bali policy but bona karo ba koros policy chiga ababa cabinet secretary we kabali geriri chiko egento ngero bono tokoro for example the parent act ngono bana bono education act
amachikano cia go deal na mang'ana yechisemi kwarori ekerore cabinet secretary goikori ngaki aserichiko nimbwate ribaga ryokorosi reforms na bora suggest reforms ora propose reforms but these reforms tichigo ikirani wonye nchigweterare nchigwetera bunge esaba bono omuntu yo kurungane cabinet secretary ni gabwate ribaga aire kikatiba na kisheria korosia mang'ana policy lakini tari gwetania aserichiko riraroria ria mang'ana yechisemi igogo ika aebeke inse yerichiko riria mang'ana yechisemi ekera korosi policy chigo ekera go chigo suggest egento kere beyond reach ikoliriro sina bunge uikabona engane yue koreki eirubu igo na babunge na baru they were trying to protect ense amo yabo yokoros reach iko erinde toetange na mang'ana ali okonyora ng'aki e cabinet secretary ekoboka mambi eros reach iko rire beyond reach iko rinyana riri gotene mang'ana ye education goseji semi riri sina bunge nyene ekiagera kerara akore igo igara achake koya chinguru chietane tichiria irina ese aserichiko Ewe sana bono te toro dende nga kinere jo koskoju ko kire to sari bitu bya mnyokire sana sema mbia boni ke bya chire te toro nda se county Nyamira aba MC mbaro biretie go semba tepe motion yo komorusia ombugo mwaka isiko sko mwembicho mugabana bwe county ya Mosque mu Minyaribo korangana ne lichiko ngakiri goteba igoro yo korusio mugabana mbia mono omuralia siri boli elio na bonda achiko chakira koru 2010 karolende twachagita mang'ana yo gavana karo twatware katiba ite ya 2010 katiba ite ya 2010 ya roasting no tokoro kanga devolved governments ichire chi county chikore to bokoreria ng'ana mwananchi lakini ndeka katiba ya abegeta mang'ana ye county ya baroro ni achite kolire ng'aki go ikatwerende ikera bono chingurungo cha chiren saiga go ikatobeke ngento tokoro kanga checks and balances elinde tolire ng'aki omonto igo koye go bono eke serikali yenke ekoye go chance nga eberanga no mwananchi ng'aki obokoreri bwa yebo gochikokoreki gochikoba bono nakiko tokutwara checks and balances especially bono ka tokukwana igoro ya mang'ana yo mugavana omonto okorire yo mugavana omutang'ani no mo MCA umuntu ukabero koligereria mugavana no mose na mo senator igwetira asese senate iga karoto koligereria ekatiba aseke bungo kya 181 ekatiba article 181 ni gego provide for a process yo korusio mugavana asekerogo ne process yo korusio mugavana asekerogo keiga ni gebekira arabona na tebire to keep checks and balances ekerura nyore nga omugavana ochakire gokore gasi gwetani nerichiko oso chakire gokore gasi kore ngana bunataga neri ase mang'ana ali katibe goteba integrity leadership and integrity onyoko genda mamincha yerichiko erinde ense mongo senjere yatuka ekero mugabano ya kore gasi etari boronge oirani gwasata kire gokore gokore gasi boronge igochi sababu nchirura aroro ase kebunge ki article 181 igoro ng'akio mugabana ararusigwe ase kerogo na mbeyemo okobune katiba na machika Kenya kubune katiba na machika Kenya igo kende kyonsi ara akoro mugabana atete gokora kire mamincha ye katiba kere gose mamincha ya any act of parliament igo lichiko linde lyonsi lya Kenya ine sababu entangani yo koreki yokomurusi na mbaibere obokurumi crimes ara akore whether chire national or internationally bona crimes against humanity ine crimes chire international crimes bosi muna bona bintu biriyo montara irugo se Hague egendo tokoro kanga mass killings ebintu bino genocide ebintu binga bunebyo ebina bitokoro ka international crimes ebine sababu ya moyo korusio mugavana sababu ya gatatu gross misconduct nelinga ki enchiro mugavana agokora gasi yaye okorire enchire kororokana ng'ateri gochiko kokoreta esiko asuburai bwo mugavana ine njire ende yo koraki yo korusi omugavana asekero enamba ya kane article 181 yekorwa nekero omugavana araremerwe tora togotenga physically for example tali konyara go discharge office ye governor oseka birengereri oyo ruarire tali konyara go koraki go discharge egasi yo mugavana igo chinsema gose chi inye choko nyara kurusha mugavana but bona ka to kwa specifically ase ekesi kya Nyamira ni go batagete komorusia under article 181 1A eitwata ba kobune katiba na machika Kenya ata batagete komorusi under gross misconduct
igo bintu mbire ngabakorete bibere bakumubuni obunire katiba obunire amachika Kenya kobwa mono Public Finance Management Act elia mangana ya ngakichi pesa chumwana inchi chiko manage procurement and public disposal act ya mangana procurement nganga ki procurement process yeko koru yokogore bintu goche se county na kobwa mono kogore bintu biko korro omo Kenya goso muntu Nyamira yunero bakomotebia akorire abunire nande bintu binde bakomubunia na mangana misconduct muna bono nepotism bakoteba nga nabali gita abairi na mangana ngabunayo anda atali kogwenda buna lichiko lyo korek igoteba igo sababu ekarona aligeretie motion ya yokomurusya chi sababu anene baruete ni sababu ibere chiri chine ne kegima number 1 twatebire okobuna ekatiba nelichiko number 2 gross misconduct but bona kero bago break down ase amangana yokobuna lichiko mbaligireti machiko kiali bingese ao mugabana nyalibo bagoteba akoriki abunire abire ange bingese bitano na yande bona mangana gross misconduct na reka baguchikanya beka chi sababu chionsi chamanya ko sababu 12 echibaku buni mugabana Nyamira ko koreki batagete arusi kwa rasekero bona mbaikaranste bagatwara gikaro bakabeke motion babekire motion babeke deritsiko lya chimaine kurwa bono abanyamira ose abakenya baite bono yabeire ase semerina mugabana konye to kuyukagura mwangaza nere okomyegura aba MC mono kuruyinza majiri ya meru akimo nali yakire sitoga Nyamira bono babe the motion bagatembo na bono bachakire process kurwa bungiye kugendera wakit abuna andi na bonda ndaira nimbi amuna asili bolyo na endente bono machiko kiali other than katiba kera bono twakwanire katiba machiko kiali akole out a process a procedure murobelyo bolyo kubwatikwa elindo mugaba na rusi kwesekero bitanga ntwatabire katiba ekatiba yiga 181 nkorwereri bagase parliament korosiri chiko bene lilibono liko chikoligererwa aso korosyo murobeli bo kurusyo mugaba twamanya goso asiri chiko lya kabeli ko rukunga the County Governments Act number 17 of 2012 number 3 twamanya koligereri standing orders chi assembly bone assembly ya Nyamira kwera agenda mutu standing orders chi senate igama chika kubwatigwa ekero mugaba na kurusigwa ase kerogo na machikalenga anne ekatiba County Governments Act standing orders cha Nyamira County Assembly na standing orders cha Senate bono mbabe geto muswada muswada uyo bakanyo kwana tumaine bakanyo chakanga kia ya bono twabekero muswada uyo ejina sababu tutaito koraki kurusha mugabana lilioko beko muswada goika a one third of the MCAs we county batoke ba support iyo motion yeyu elinde manye ko balonch tunabona bakorete unabona goikera lili bare konyobeka abantu aba MCA 15 kanye bakorete babe krese inga umuswado otiokoreki otiogendere bono from that stage twaroche gali nkogenda tole to the next stage you are provided for in the County Governments Act ase kebungo number 33 section 33 nere gukwanira mangana ye remove obone process yenye bono babe kiro muswada next year process to kogenda ngo chaka tole bone process yo gotegerera muswada uli otegerera bono okonyo tegerera debate bono ngo korwiri aba MCA bono ngo jadiliana bali batte background sie chiga bajidili gali ese county assembly ya Nyamira ekero bajadili chi ground sie inkorengira achebe wiki eikir mutu baje bajadili tare 3 wajadili tare 4 tare 5 nali bagocha kokoraki ko vote bono on the motion bono bakechikura bono igo tare 3 eikire mutwe tare 4 nenga kiyo gokoraki yo gukwanira umuswado uyo iga na koligereria ngaki mboe ne boro biboraro asama ngana yagukwa agukwanwa ngama ene umugabana na isainiro gokoraki kuruswa ekero bono mujadala uyo ogendereire ngoikira bari baike aramisi yue kare angetare 5 banaje bakechikura goiko muswado yo nyego gochikogenda mutu o support guna 2/3 of the members of the assembly igo bono Nyamira nkorengia aba Nyamira na bara mbeke borongera kini Nyamira bono igebwata aba MCA 34 kwarod igo bono 2/3 igeminating maybe abantu ange 24 goika bakoreki banje goika ba ke kuranga ki
nkorustoro mugabana uyu iga ase kerogo ali atangana atadi akoba atang'ani bono okonyobeka atad ekero bono baikire banyokwaneire gochi go decide ng'a bono tigarusigwe bono toigweti ng'eke gwango ngosuka kere ngonya gokina kere ebi bionse bikobekwa aroro erinde abantu abakorokwa ng'a aba MCA gose process yo kwimpiche gavana omaete tobe ng'a bono process yo nigere enyororo nigo toranyore ng'a aba MCA gose bari batari kogoki uno mugavana nabo ase enchire eyemo gose eyende baratumie process yo go frustrate amang'ana yo yobugambi bwa devolved units igo etakeire ng'a by the time omoswada oyo gochi kobekwa aroro abantu abaiga bakorokwa bwa abawakilishi aba MCA batoke ng'a maene mbaenegeti ng'a yaya maene gento eke ngeisaino omogavana agokoreki akorosibwa nakio gweto tokonya gotirera gochi igoro ari twachaka atad abantu 15 boka nabo basaineti ng'aki tiga tuchake moswada out of 34 lakini bona ase ogochi konya gobeka to the next stage goika tonyora abantu 2/3 erinde manye gosuka to the next stage egeske bono toikere tarehe 5 atonyore ng'a aba MCA banyamira baamuire 2/3 of them baamuire ng'a kiyaya twarigereirie amang'ana aya agokwanwa naende twene kiringa bono tiga twake chikura naende chikura twake chiringa ki tiga omogabana arusigwe bono tokogenda to the next stage ase amatuko abere ekero bono omoswada oyu etigwe speaker Enoch Okero oyo Nyamira ase amatuko abere atakeire gopasi resolution eyo yogoteba ng'a omogabana tiga arusigwe atakeire konotify speaker ye senate bona weekend ali akomonotify tari bona ekero bono baakire kero ba 40 bona amatuko abere within 2 days omospeaker Enoch Okero Nyamira atakere ko notify Amazon Kingi oyoro omospeaker bwa senate ng'a ntubu n'abantu banyamira aba MCA banyamira as the counter assembly of Nyamira we have passed a resolution ose resolution yetetigwe atachi orora motebi ng'aki in writing tari ko motebi bosai akomotebi in writing aya aba MCA 2/3 abaiga bari aba bakobwatia mbachete bakabeka omoswada nande bagaeti ase namberie ganeiri kikatiba erinde torusio mogabana igo bono torochi achire the next stage irakire totebe na bategeti 2/3 eri akona bono abuyaire buna omoswada oyo tari goika 2/3 aso gwakeru chikura tarehe 5 ige ng'ana yo kurusio mogabana nyarigo no ekoerera gapo teko move to the next stage anala bagochaka upi onye bagochaka bachake upi ne process ya karugwa chakire process yo gorusio mogabana ase kerogo ekero bono egoika ya tuomeire goika nande mitinyi tatere onye korenga tikuchaka nande process ye ego boika mpokora ama kwenda ase senate gekera ama riru bari mai kurikwa ko rikuno mo speaker we county assembly a notify speaker ya senate ngaki aba MCA bari nambe yiga baitiringa omugabana tigaruso igo ne process nandi chiko ngubati kuri ndi chiko ikaribu ati ekyagara litabwate tiku omugabana nabwate libagari okogenda none seke kambero a challenge ngaki omoswada oyo iga mwatumire gochie senate toigeti a requirement ya kisheria none senate yenyene kerere ikegari nkurigiririe riri tangani none karo mo speaker bwa senate ya receive that resolution inga we are removing the governor nkurigiririe ngaki a threshold yeri chiko ebekiraro ya ikiraniwe na morning President Sakaria niko ndani ime yomoroberio kabisa yensa kemba komoerio nkwana wakiri mbia sana tiga abantu babwatiri chiko se okokora emeroberio au mbia sana wakiri bia na onde ime yomoroberio na wasikiza abia sana mbia mono aba MCA baraye guchiba serende igo mine dina igo mbao jugarine tutadi abantu bese ko guchiba sama ki igo na bakoro yako bonne baraye guchiba serende igo nkieko entubona mbore to kwa ila ite amang'ana yeri chiko nganga kibarayo kobwati kibarayo bono ndio to kanya na 2/3 ne chiko ikera uste bwana to kolinga 2/3 ncheika erinde omoswado yuete bona kero yonda notify omo senator deberina ya berina 2/3 ba ikiranirie buna chiro de akarba notify omo speaker Amason King inkia akora mo speaker Amason King kero mo speaker bwa senate anyorire riuke ririo mo speaker bwa assembly Enoch Okero komotebi ng'atu etirie gente kiga abwate chinchira ibere lichike likuru chinchira ibere senate mo speaker na bago convene meeting ya senate senate yenge mana bago tagara ng'ane igwo bo shahidi
erinde erengaki amaene amangana ya igagotebekana nga omugabana akorire na arebo kwarori ine njira ya motokuru kase lichiko a plenary way plenary ne ringa aba senator bonsi asobwamo baikaranse ba debate baigwo boshahidi koruase ase omugabana agwa omugabana abwatari bagali yokoereza na ande ko ba represented no muwakili kosomoteneri oyara koreki oyara chore ine njira ntanga enjere ya kabere Senate bono omo speaker na bakwamu aba Senate ekaro ya rosiri meeting baro si special committee ya bantu 11 kwarod bono li bagaba Senate bari go chikaransa bonzi enjere ya kabere ne linga ki ba appoint ya special committee eyure ya bantu 11 bachi bategerera obushahidi bw'omuntu oyo bw'engane yiga kurwa saba MC ngaki engane yakorete ere nande baje gutegerera abantu aba 11 baje saba MC nande ba bono bantu gose bono ba go present their case bali ba bwate case ekaro ko ligere boronge na bakora bono for example in the case bono kikia babwango December last year yakawira Mwangaza Omeru eba appointed a special committee budget ko take direction yoko korabons ya maba senator baramu baga appoint a special committee eyue kora ya raitu no mo senator Okakamega Boni Kalwale elinde baga tegerera ubo shahidi bwe chinse amechibere igoro yengana yoko rusyo mo senator Kawira Mwangaza asekero igo chinjira nire ngachikorate iberechire Karbono ba kurunyamira bono onyege gwetigu chinjere kro ikire senate enjere ntangani senate yengima etegerere ngane yiga osaba chole special committee etegerere ngane yoro go de ana bono amogaba nekra kurusugwe kero saba msiba amwire ko cha kumushikiro aste awetete mpaka senate gatia denda aste yo bono gali se debate a debate mbora bantu bara there will be arguments for and against elinde chin form a decision yoko vote kwarori igobono bantu bali bagoteba nga yaya ingane yentunduro jinga nebu atobolito gukurushi mugaba na nyalibo na bago debate kwarori ekero bara rolenga maybe the process is not being followed mugaba at any time or in this process mugaba na babu ateli bagali yoko soya seke gambero atebe ngaki process yeteli ko ganda burungi oli gelibona for example muntu mutanga ni pia asaba gabana ko ba impeached na ba MCA okuru Martin Wambora wembu ekera abete impeached ekera anyorekane aligereti akanyoranga ki moroberi to bwatiri bwelichi na ba minyogete se high court high court yakaterenia process yoko moimpi ige gatoke kananga ki tichiti ko ganda nonese senate na ande mbate mete kabere ili akabere bona aromba abwatiri chi akagenda bakke senate bado nande karajita abu agaikaro naende karanyora nga batebire ngama ene ngo cyale kurusi naende akagende se high court high court bado igakora ikatrinia manganayo yo bado no bwate at all times se mu bwiga na bwate li bakali uko challenge process karokoro litali ko ganda burungi lakini bono ekardo na senate nige bwate li bakali nene go konyu mugabano sukumoko wanganyo na rodi jigeri kyara talio ko ntoko teba ngoko mokonya gusoko mokora sababu senate bunero siri na ande bunige kirese katiba yaitu senate ya agenda ya yenene no go protect na ko oversight mangana ya yechi county government igo ne gasi yaje gokora asoko ene kingaki oboshahidi mboisai bugurushi mugabano yi osembo koretiki mboisai nabo no ligererie se ndobwate other examples where senate ya tebringa ki igao boshahidi mboisai a case in point a case kia governor Ferdinand Waititu ekero aba MCA ba Kiambu county ba imugete nganko murusi bali bakamurusi baka notify the senate yega ikaransa egaetinga yaya tuanchiranire ngaki omuntu oyo igamaene mangana agotebekana akorire na baisaina akoreki akurusi gwaro aga appeal gwese high court yakatugutekina nere high court yakateba nga yaya ingane neisa akagenda gochigoro baka supreme court omwali oyo kanyorekana ngamaene mangana ali are gotebekana obushahidi mboro oboisaini bugoteneni omugaba nigasi bono iranyora na nera abetali jikondio iranyorekana na omugabana mbeta ino moseneta gwikondi moseneta na influence mangana osebado moseneta na basi kamatieri osita ko beko yana banyo nena maidena yaya account ya ne bado gordigane ere oversight ye account tokoro kanga conflict of interest na ende aseji chinkwane chiagenderera saba gabana batemere kurusi ngakichinde ngo ikerere gali se senate
ekero bono muswada ogendete gojadiliwa omonto nkorezi are point yotebanga ayenyagete ntumanyete ng'ano obwate an interest in this bono for example ekero Ferdinand Waititu arenge koba impeached in the Senate omogavana nateneto yani omosenete oyo natenete agatebanga Irungu Kang'ata oyo orenga omosenete ngaki eywo bono ore omogavana akamotebinga efamu yao yobowakili nkorepresentiere famu yese kwa kabaire nkorepresentiere Ferdinand Waititu igo aje ekero gochigwake gochigo debate gende so gochigwake kure terikororokana ng'ano bwate conflict of interest kwaro how independent Irungu Kang'ata arekoba onye for example onye famu yaege ko represent asare ko kolega asige ko represent Ferdinand Waititu oyu aretirwe sese ase senate kwaro iyo chikororokana nga conflict of interest na bira akoreki na bira tukaro abarende karo kwa boli gore amangana yo mosenete keraga chiri no mugaba na influence yo process at the end of the day goika omorigeri ito ndizi TV na nje nabo kwanjira nanga ki omweli oye setup yeli chikeriga ekoroseri gwese siasa igo siasa na bira atoko Sana wakiri ya mwana manju mwana ndizi TV kertona to kwa na mangana yeli chikane katwar kuriga ligoro ya machiku yuko muruchu mugabana obisi asikero kia eto nyana aba di joga gari bwadwe baka senate chikoro site kamati ama abantu 11 baje bachunguza bakora investigation gose senate yons birangerigu eriringaneri mugabana kara to kara kabata rimojo kawoji ngago yenda bona ande bona nabo to komenda igeri ndo mo ligeri to ndizi abwate ngane yebuya bona to ikira se special committee nebwata majibu aberera iranili etagarare ngane yiga yo mugabana kurusi kwaroro ene kiete benga karo twarigiriri boronge twanyore nga sababu teyo sign ase article 181 yo kurusi mugabana aseke rugeke ekere special committee ya rule that finding nga ntonyore tibu side boy sign boko rusi mugabana yo engane yino ekwerraga side ya kabere special committee na bego tebanga yaya twanyorire nga omugabana oyo iga amaene obunire katiba naende obunire lichiko nanda mangana ya gukwanu na yekene rituke rina lyo omugabana agotiga kokora ko hold office oinyore iga ekero bada mangana ya gendeta for example bono mo speaker Onyamira eno kokero notify the senate through the speaker governor still nega ndata ko hold office no mokoreri ali nyero mokoreri until otagera iruba ko mweli alia committee ya senate go se senate engemenyane ya muire ngaki nko morusirega na liago seize to hold office ebya sana wakire ko tondrete iga karona tukura kwana buna bono ntoba gusi ekerbone egeminarga ka bagati mugabana na aba MCA iraba MCA bamba favorite ko barusi abero se threshold ya baire kiana barabet total ba morusi barabuka ngana baro ba igire ngene senate yikire yanyo ground se gise oje ine faida ya bamenya bense megero se bona gese ya jagre for 5 years ndaje kwira ne liga se chinsa mo ibere ensa mentanga ne yiga sababu ne ro lichiko liko beraro igote takiri ngabona aba MCA baba tu arobo so kuko kare ngane eri takiri gokora kyaro maete ko wakilisha bara abantu baba onyege onyo aba MCA ba ire libaga liyo gukora mangana yiga ye process yiga it is for checks and balances lakini ndende ngento ngelinga ki nande bana bakwani abange bakwani nere buya abagambi abateme gukora gukwana abantu baro bono none sengane ya Nyamira batebiri ngaki tuta dialogue a chance kwaro lakini ndenda aba MC lakini aba MC aba yiga ba nigo ba determine ba goteba ngaya batayete ko gukora ko impeach mugaba no ligereria karo mugabana kawira mwangaza atemete ko rusi kwaroro goika ya ikirete paka wiki baka senate mba atemete kurumaega gaiga unabono council of governors mba ikaranse teinse ikaranse mugabana inse baka ikaranse mo MCA inse baka kuana baka tema kwa dialogue a chance batomo ali yote tichiko tokaro iko bono ekento kelinga ki ichi control de bwate sababu yo kora yoko bekwaro iko talinga toko bwa go chaka process yo kurusio mugabana ngese ngenjo friction ne chiko tokaro igera ajikoro kananga ki iko bono totige kebe onya for example onye kebe kero onye kero kende kero teta kerige tikunga ki ngabona sengenjo yo bwa mato buya mboli buya kende kyara banta bana bakoreri bo mwana inji omonto Nyamira natageta macho omonto Nyamira natageta bokoreri ao
ekina kiegente getang'ani gekora gekori the best interest y'omwananchi. Bia sana Bwakire Ncheri Dinyaboke na gokire sana mokwana Wakiri salimia Wakiri sana otokonya more asamangana yobosemi ye Richiko Spinika mochecha thena Bwakire Biandis TV no onde me yumroberio bagwati kabisa asali moto semia kera chinga memano Spinika karole ime yumroberio ninche Damakrin Nyajwaya niko ndani nimewasalimia wote wasalimie fans wote Wandis TV memano Breton we are really discouraged about Nyamira amangane ya magendero tayo tiganga aisimiwa bateme gusuguma barena ena ingobwate getango kya magendo twarugirwe sub county asamatuko amange kebano Nyamira rigirwe ini birengere bya nere arura simambi yabonye wakiri krato endrete se mambi to jogore brebidero bya myokire sana ni kwante nanko mnyakora sigete umo debut governor kayakoba ekerinde kegendete bono mugabana ko machiwale bina ebintu byajiro kayo mo debut era koba diji kunga giri kokwana ekyara mbonzi era bana rendo bokurika nomboro mo debut era kayale nande nero joba bana ekara monda ekara rusi ekara mugabana rusi diji kerende nje ko majiro korana etibwate bokurika nombo engakie mekaro senate yale kokwana ngane yokorusia abagavana abaiga nande ngorengene karo mugavana Waititu alenge korusigwa nengakia gavana Sonko na alenge korusigwa mo senator olenge bwechinga kiejo uyiboni kole UDA secretary general Cleopas Malala na abogole tiengane agateba iga ekero to kwa kira abantu abekura etoko bakira bune ticket yes toko bakira bune ticket joint bono twa tebiringa tiga turusi mo gavana warol ekero to kurusi mo gavana mo lichika ligoteba under article 182 eligoteba nga ekere gavana ya very removed umuntu ogoswaro robono assume power no muntu okorukwa nga mo deputy governor one of the argument yalenga the senate nelinga ki nkirende kyageronye to kobakira bune ticket egapu nero yelichiko igonyo burayi bumo gavana bwatusinyire nabo egapu getakire ebe field omuntu oyo igonyo gwakirwe ticket yo sobo gambiamo onye gokogenda ka kwagenda ne deputy ikyagere gekoro kinga abantu abo be county eyu tibaisa negetino burayi bumo gavana nekarabata isa netino mo gavana na ya deputy gomba gwakire tamo bono wakire goto ndretega umugaba mo deputy ere ntabena na goke tari Nyamira osandonzi ase impeachment yako na bagoke na ndi bono nyiko bana mugaba awrong nanda ko sabu eita nyali baize impeachment so mugaba no ndebwe saba impeach mbu ya mona seli boli na ende bono ekara bono the logical gento bare ko rengere bono ekara bare ko teba ngabagenda amoka esababu kero kende netoge kanenga no eno gosegete na bokonyora ngo gosegete nkororo koru ase aba deputy governors ikera bone bare ko bwe kera bone bagokwana the gap ira ase lichiko ne linga ki na bera nyore mo deputy governor gase kabwato gosegete kisiasa ngaki tiga turushi mo governor kyari ni jengo koraki ngoso na ki argument ya lengo ngaki e gap ira ase lichiko neta keresieku elinde teto kanga aba deputy na bakorwani governor elinde gende baba governor batakeri kura but rende bono a process eraroro nelinga ki korengana buna lichikorere boniga mo deputy nero koraki ogoswa agore tam etam bono got elichiko ngote baliriga onye for example mo deputy bono soire onye miaka kere ebere nenusu una boniga totebe ngomo osoire asoere gaiga so je tamu etigarete nere more than 2.5 years igeminiti bono sabiri tam akobale rumo sabiri tam batie to kenga no mwaka oyo taliko ebono tiliko yotara sabu tam lakini nero ko be governor during that period ande gona bwate chance yokobo omo deputy ekero one for example bono nyali for the subject by the way nyali basic rusi go bis gesamine no ko be governor akore piko sengo ndo chikura ya ndo liko ndakura gesamine ro ko be governor pakatokole yare ko banga deputy teyo mo speaker akubwaterera for 60 days bono speaker na ko 60 days ekara abwatere for 60 days togenda bochori igokora njiyo Nyamira eso tena totebenga nenya ari kanenga kisheria igo bono 182
katiba. One it doing kwanire kama there's a difference between understanding the constitution and interpreting the constitution. 182 na rego kwanire ngane yu. Ne rego kwanda Go teba ngakie vacancy. If a vacancy occurs in the office of the county governor, the deputy governor shall assume office as county governor for the remainder of the term of the county governor. Yes. Ase tamu ya tigairi. Lakini bono wakiri nje kwa majina dijigeli dende no nye indege ntwari gereti kabisa ko ya wakiri. Bono iko karaba gwa kerubune ticket na kiere buya kero gwa ke kura so mugabano. Iko gwa ke tali mugabana buika gwa kera. Ikwa ba kiramo. Enga bono bone president. Talking about president boniga for one reason or another. Aliko nyara ko koraki ko chiko gamba. Omuntu gotigararro ngashagu ko gamba for the remainder of the term. Ikere mubagirte bune etike. Igende yuta ko jinyi ngitogora. Koike katibe koikatoka referendum. Ebinto mbiro ta change rais ase katibu. Kwa nini tuandete naro jene referendum na bere ite nero karo kwa machukana chingwa jaba ipata nchigo kwana. Ana referendum nero. Referendum ngakitoka na wakiri. Na economy ngaki process referendum nero. Process referendum ne ntambere na botoka ni tukwane. Ose process yo kwa mendi katiba. Abeta ki. Toje tukwane popular initiative. Toje tukwane parliamentary initiative ngangaki okwa mendi katiba. Ne process na tuale nkwane lakini ngende na almost deputy aba mo governor ikengagete na sijui walisahau ose bale ndima I think kile lakini wakire lakini na riji ko to bwa na no mo governor deputy akire iko na amago chore deputy bona amanya ko chore deputy nande bwango iga mutienyo sita mtu atwara nande a hearing as senate William Oduor deputy governor ya Siaya na era na atagire ko removed ngolengi ngutima izo ngwa bwati gendi na jeta kaenda baka senate egeroge we gigoro bagate bange geroge ke ne chiba siringa ke kolete ke side ke golire lakini senate ya nyorete ngata kolete tabu atima mocho na ndaka gendrega guys igo move on abeko for the governor na beko for the deputy. Lakini wana njeno lichikeri akorengana njeni bwate sawa na lito tumekazi nzitu ya Kenya kwa kiri tukore karbitu ya Kenya tora kwana na Samson Chigei na tepo na etamu mrai kwense na from 5 to 7 years na kiro jeri ngane na negereta tepo mo wakili ba no mo wakili ala na nji mwana ndegera na ndegenteke moji mokerole iko kana ando mota negero monta kwane kuruense more wakili na kwande operate ni kwande na fine inda isego chikoiraniri iga serikali igatore boniga igibone birengere ekaronko kerigereri korwese nkarasta iga amane ntubwato muchando nororo sababu ni chinkwana nchi alingororo chinkwana chikaigorwa tugatwara the National Dialogue Committee elinde kwane chigendrete Kalonzo na Kimani Ichung'wah bakora umaeta bona karomu achakiri kwana igorye National Dialogue bono you dialogue on national issues binto byonsi bono people are abantu ngorangeri kubali baretebe chinkwana ibintu bararore bikwanirwe ase committee ye bono nkwana ye iga chirage ya leta agaria inche na bonda ise ko chikorigereri ntebe nga nengane ganirie gikeriwe takinero yo onyeretire na ekarengere kyai lakini nengane ganirie gikeriwe sababu onye togo chikoteba nga emiaka 5 maitari miaka meke ande serikali ya maene kare asoete ya tete nga so mwaka oyemo morara monju ona ande gatoko nyora nga through abantu bali ba serikali abande bagotenga tomente ebere na ende ilinde chiko basaba na beta kere ko begento gyoko yo konen era bale ne wakiri lakini nende proposal eyo goikeche story okay referendum term limits goikachiche story referendum goikakoro na ndege ntongerare ngo propose nga tutuare prime cabinet minister egotoka parliament koiraniria mangana ya egotenena bono ngana ere goteneta mangana business ya serikali ebine binto bire akoligereri korwa se bono for example una Britain ili chikoria Britain boniga prime minister nere gokora egocha se bunge yairaniria mabolio ya transact government business ebibionse ne birangara bikorete aretiraro bono libolio ndinga ki
ayo buno mo Kenya buno mugusi ekerengere kia ongere kia karotora kira aje story No, mente miaka gende saba gose tano mbiri Bona ayindo ituririo onsi torena ngaki ekoba asinjire ya mugosi yende ekiagera bono Kenya na bere gara bige wakina takawro bosembo bo mwere kyando jina ebiro bitu bya minyukire nene ase boniga turu bosembo bo mwere ayanda tuju kwanda amange lakini je katipa na raso mire benkare kikiara karonguri nyalibo na liabwe abwate tamu ya intangani koni ne katipa because egote abarena na yani karo miaka pero no whatever 2.5 nilio ndako agukwa nyagarama konyora basa 2.5 gobono nyalibo geria taboge geringiri ko rukia ona ngara nyaliba jakro magabana kweka jamira na bono aba utambere miaka 10 bono rende rina riri chiko tugwate omwanjo murigereria on Ndizi TV ero bwansubo mugusi na ndo bwansubo ri chikase kira aramisi nabo turere ngambia mono asoko totegerera na ende guturigereria boigo engane yiga bono yo mongane mo gavana nigo to gukurigereria ngakiko chikoba igo ikiende nabo ranyore na tubwata amange mono igoro ya mangana ngaki chinkwana chiagendere gari ese bunge ya Nyamira igo mo baise komo cha guturigereria na ende aramisi gocha kero to chikogendera gukwanire ngane na amange korengana buna bono tuaburia mangana referendum ara na potara ise gocha konyakoraki koja kwana mbia mono wakinare kero korega na roboli na bono process ye county ya Kisii ona twire ni ororo oboli na erabona omonto yo mochire court na tineni abanda bons na konya abanda bons oyo mara ara ende ko de na igendeke kora getiganga abanda 740 oyo mochire court bona radena aya korna gagwa na mukare mamenje na indu ara tena tena oma tekera aenda roro kiese kigambero nga process tibwatiri boronge ige komininga process yengimo pakekore paketene ekegara bono to gotini aso yo mubwe kekyaro to che this action here taken against the 740 of them quarrel if somebody aende ko tia tabengen te ketia krate ne nigo ige gote that communication yo gotene ni mangana payroll ni ge gotene ni yo ba gote ngaki inche bono ninche bwe kana chete code na bono tigete ni gwese asende inche bwe wakire ko to koraiga producer on tebiri de kam jire bire ko to korometa mangana ya na ya abo ko montamanye doro jine karoringa ne ria sogate omo senator be county ya Kisinere mo mai monyonga akora tara soma script ya omo tara gesaba mbajo redu na ne kiame kemo igno majo na tara ba script yo mo gavana buyeiga ekiagera dirubenderia ria sogate akorana akomochia sana atena tamanyitinga nile era simamanyiwe tigara mangana na tiga totaraju ikara no sokumanyikwa oigasio mo senator mo rigereria takere kwe bolinga kigasio mo senator nere oversight no ko oversight mo gava na ko rajibese go ega mo mai mane gasia ya ko igano oi kabuli uma ta tabuli tia mangana moja mota ba ki ya mo senator akore akiret ige gasio mo senator no ko bolia mangana ya korengana nere asinarari getena it is clear that the stoppage of said salaries is illegal and procedural and irritational. The name officers have not been given a chance to respond to the said allegations, neither they have been served with their respective show cause letter. Erali getene igente kingere irigo. Yandino mwagile. Na tabo mwagile nabo igo karakari kuru ese kerengere kia yenga ne ringa process takole tiki tebwate tiku na ande mbaye tu affair here. Bono akini wakire karago akolika iga ekara kolika iga ngoma jire kwirena no kunsana etekati yae no mugabana likago siro mugabana barore bakonyi county office igo na ba musire oma eteka egen to moligereria moligereria bwate ne keiga egasio mo senator tari ogoto gyo mugabana agene mbia wakiri asons tari ngakara ko musira amobwate sikireze gento oyo tebrena itsirigo abantu bakuri umusara itsirigo abantu bakuri umusara batari gukora emirimo na senator sokro dena itsirigo kobateneni abantu bakuri umusara olirigo bona gaito so bona ekara tokora teba ga butambe ngeringa igo bari jibes jito ya igo bona nari aguno ekegambero gegosoera
elinde to chikoli maite kamber one nakie resolve the issue of it being legal or otherwise. Governor is saying it is illegal for these people to continue earning a salary from the government without them no is also saying actually they are speaking one and the same thing but from different ends. On your process on your process it is illegal. On your county it is also illegal. From the list of names I have noted the following: all the officers working in voluntarily never attended the exercises or they are absentees. A lot of officers from Kitutu Judge South, Kitutu Judge North and South Mogrango never attended the exercises and are absentees. You want to come to any other specify according to targeted targeted to some regions. Kitutu Judge North, Kitutu Judge North, South. Again, the interaction between politics and the law. That it is sometimes politics that gives birth to the law. No, Roger? Because it is very difficult sometimes to disassociate politics, siasa koruase aserichi. Wanaboko nyoranga ki na abwate interest ya. Nabwate interest. Lakini natakanda kora out there in a few of the above anomalies and dispensacies. Through my office, I seek a statement from the Public Service Commission. The Office of the Audit General. Bono era tagete. Bono era tagete kuruoro. Era tagete. I seek a statement. Bono from Public Service Commission, the Office of the Audit General, the County Government, Institute of bono nalengo sabat mbarbio na kieke bono ngoko na kieke ngoko tebinga ki na kieke ngoko tebiga omo senata nera na atagete ekera bona ko tenga atagete a public statement from those entities ya kwanire na atagete obo mangana to ka obo kere entity bono for example Public Service Commission na ere kwanire ngane yiga elinde tu are information omate ekaro ko make decision o se karo ko na chegento o iko tu are information na kingo ko tebingo mo senator as much as ko te kananga bono is attacking but whatever is doing is trying to bring information ko cha saba na inchi ko saba ndo ba ko make decision ekare ko chikoligererwa eto ekanenge decision yakoba eko na chwarro nige korete nige ran informed decision eto korra bwaserero I further relief from the courts of damages as the oina mga oin senator bari de lakini nde na ende totraji kubutora nana bota kereto inyorenga ki no mo senator but they campaign together with the governor ba campaign together ni ba campaign together ngake ba lengo te mere ma jogora gasto go chikokora not only that they had a campaign issue even mo senator on record ko tabanga ki aba koli ga simbaro bata koli lakini bono mbiya gwakiri lakini gwakibona libon ko boli ekasio mo senator no oversight na korigeri na usiba se moja jire ba to mender jibe sa biro tebo ekasio okiria e payroll ne kasio mo senator teria kasio mo bono no mondo ka okiria e payroll ya uya to tebo inga yomo senator agosoera o mo senator agosoai through the issue ngaki was the process followed ekia roma at the end of the day kende yonse kwa penia se county Omo senator should oversight. No mwegereri bwa bantu bali bakuri musara bwe county no mwegereri ya tali ba lakini ndende egen tota eto ko maintain ngeli ngaki asobo ene bo ekara bon tokanye torare ngaki ngane yego chikogena omo governor simba arati no ena ekware ko bangamu au gali o murigereri nabo korangiria bakori gasi bago umanye ngambara bibali miremo usimbara ibatai it is normal nande wakiri tokorega inki ekogera ekero monto agokunwa for example injeno mogetundero se jeno munyari bali umunyari bali akununa karo moibi for instance dira da ose munyari bali no mogetundero moibi onda ndaba no monjano moibi mo South Mogrango te amba kwane bonzi emba ajo te ana no macho ekera agokunwa inki odebera no monto yo na nyumba ne okunwa ekero montaro moibi na chikondi bwati lakini aleko bana monto okunwa tali obino na bukoro tena lichikuria bwati why do we want to bwatiri chikona ekero no monto abu akwa bwatiru moibi tiga alio boibi bwa Brighton yo moralia na ndege ngega botambe liboli ene li ororo iga omoibi tabugati nyumba yaye tabugati nyumba yaye omoibi no moibi onya ndiri abantu tokubwati lichiko boronge omoibi tabugati nyumba yaye
one ngento kiko toita no bonyomba ngakinga no yoito lakini oyo inali aba emo ibi nyomba kiali jetenda ara nyomba ere Kisii county ga ko sande korukunga nyomba yaba ibi abata keri kukikeri abiyazana teba kikeri kumanju mure tokorera Thursday we promise that we will be early enough tokore tokwana majika makiara majikuna mangal within under digo garia tutume nandi atoirani Mameta mogavana ogana vaga makonguzana lakini ndio tukanyena atotosira vandu vatene rigo bona mangana makongware lakini ndio torena mnakavana kabwate enkoro yogo konye mu Kisii county asinge weji biri ya chire to chandigere tigakore miremo nande na senator buna kabwa mede senator nanyorete ekartwa gambete na former speaker Kisii county nere andedina senator na bade simia simba na bade simia ya senator eba kwakern bade bana ki ngakibinte bire the those be account that's what we need you know anyo de to korra ene on this tv wanso usi jetinda ga me osaidi ndio na yo wakiri ta ga me saidi endeos kone ndio to meka lichiko una ligo teba ayo na sese meri ubwansu bwerichiko nyora na litukoli ange tora sese me ya mali plunge Chingernoit no tukare togo tenga mbakache goto mocha onsi naraje no turai to tenga kabisa kingirio kirinto no gekare kingirio toru kwakana no enesiri endagera vinywaji no bikarabu mali blonji wagena goka tokare mali blonji ali daraja mbiri no tokare Chingernoit mambia atuari kandirende gochi weekend metingo kora toromotienyi ogianda so komirende gabono wakina kwarigan no wakiri George Mo asale nimedena atakuja mbia mono manjumuri teto kora abujo show tanero renge producer ito kwana kana mali winechi bicha go tira senjera bene tumirane angyo asumuro bilwensaki ebwato edition free friday korende yale nko bwansu komogusi no bwansu bwerichi kero twarenge na wakili Ilali Tom akero Ilali Ongori Tom umete abagire tengo bari kyabzana maliete kyaro ruke makori Brighton dagira oitari nje uyazana majuri ne on this TV onzuma usi bye tumerani tukoli angyo Eliane Brighton makoli Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Sprexels Opticians abwobalese kliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa barobokorali ao asamangana ya maiso nakoni birole magiga jogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Sprexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia.